Sou, an lass geet et. Oh Gott. Knapp. Glott. What? PogChamp. Oh krass. What? What? RIP. Sou an net aneschters. Mann. Dee Lake war net gutt. Aua, aua. Onnéideg. Nee. Sowieso geheelt an dauert bal nämlech lang. Am Stand Dreiersprung. Gëtt dat e Glott? Ech mengen dat gëtt e Glott. Hell yeah. Nee. Oh my god. Egal. Brauch nëmme Münzen. Puer. 30. ëmmer wann een se braucht. See that? Oh Gott. Wéi? Dréin dech dach ëm. Okay, dann eben net. Hi. Mhm. Oh. Yeah. Yay! Yes. Oh. Schwatz net mat mir. Fuck. Hunn ech genuch Mënzen? Nach zwou! Nee, net gutt gutt. Natierlech sech en op PB Pace. Mengen nee ech hu scho krass verkackt. Virdrun early game Lake a lost. Nee Cloud. Uh Glott. Ech hoffe mein Late Game ass bësse besser. Hallo? Nee. Auffangen. Seaside. What? Oops. Nice. Merci. Sou, elo einfach hei net verkacken. Geil. Uiuiui. Lieber safe. Merci. Fänkt den Horror un. What? Oh my god. Mann. RIP. Okay. Dat war nach ziemlech gutt. Also dat war gutt. Dat hätt mer wahrscheinlech elo e bësse gerett, dass ech vill drüber kackt hunn. Ah. Hallo? Nee! Oh. Okay, war gut, war gut. Do verléieren ech awer bëssen Zäit. 20 Sekonnen oder sou. Aschätzung vun engem Pro net. Zwee Bosser einfach net gutt hei. Déi muss ech op jidde Fall méi oft man. Ëmmer positiv sinn. Gëtt lo manner wat ech ka verscheissen. Ausser Moonskip. Oh shit. Nee. Wie schnell. Spiel. Nee. Hallo? Nice, man. That that's what I like. Do däerf ech absolut iwwerhaapt näischt falsch maachen, fir iwwerhaapt nach PB ze kréien. Alles machen. Alles Plan, alles im Plan. Alles okay, nice. What? Sub 20. Ja, hol nach. Niemals. Wo geht's da hin? Rip. Sub 20 Kappa. Mann. Shit happens. Ja, dat war e schéine Run, wou ech net mäi PB gebeatet hunn. Mee bon, dann nächste Kéier. Iergendwann, wahrscheinlech an dëser Woch nach.